Terima kasih Anda masih bersama kami di seputar Bandung Raya Malam. Pemirsa Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika Bandung atau BMKG memprediksi hujan intensitas tinggi di Jawa Barat akan terjadi hingga 12 Oktober 2016. Hujan intensitas tinggi disertai petir dan angin kencang ini akan menyebabkan bencana alam seperti banjir bandang dan tanah longsor. Hujan intensitas tinggi disertai petir dan angin kencang yang melanda kota Bandung, umumnya Jawa Barat, akan terjadi hingga 12 Oktober, seiring musim penghujan yang akan mengalami puncaknya November 2016 hingga Maret 2017. Menurut BMKG, hujan ini akan menyebabkan banyak bencana alam, seperti di kawasan yang rawan bencana di daerah selatan Jawa Barat, Bandung Utara, Bandung Barat, Cianjur, Sukabumi, dan Garut. Fenomena ini diakibatkan badai La Nina yang menyebabkan musim kemarau sedikit berbeda dengan tahun 2015. Saat itu Indonesia dilanda badai El Nino atau kemarau panjang. Ya, prediksi untuk curah hujan di Bandung pada khususnya dan Jawa Barat pada umumnya untuk bulan Oktober ini sudah memasuki musim penghujan. Jadi diprediksi bahwa terjadi peningkatan intensitas curah hujan yang cukup signifikan kemungkinan sampai dengan akhir tahun. Kita akan mengalami puncak musim hujan diprediksi di November, tetapi secara klimatologisnya memang di bulan Maret masih kemungkinan masih terjadi hujan begitu jadi menjelang tahun kemungkinan masih musim hujan. Yuni pun mengimbau agar masyarakat Jawa Barat, khususnya Bandung, selalu waspada dengan intensitas hujan tinggi yang terkadang disertai petir dan angin kencang. Di antara 2,5 sampai Yuwana Kurniawan, Bandung TV.